se repara poco, porque en general sale muy caro reparar y a veces es muy complicado. Me acuerdo una vez que llamé a un técnico para reparar mi lavarropas. Vino, miró el bicho por 1 minuto y me dijo, no te conviene repararlo, son 90 euros. Yo no lo podía creer, porque el tipo cobraba por venir la hora de trabajo más los viáticos y no logré nada de nada, solo estar más segura de que me convenía comprar un lavarropas nuevo. En otros países se repara más, porque es fácil llamar al técnico y no tan costoso como acá. A veces extraño reparar cosas, sobre todo las cosas que una se encariña. La ropa la reparo, pero otras cosas no sé cómo. Bueno, como se habrán imaginado, que el tema de este episodio son las prácticas de reparación como una forma de cuidado y el hacer colaborativamente. Esta entrevista es con Blanca Callén, una diseñadora con unos proyectos geniales que nos van a hacer volar la cabeza y saltar los pajaritos. Mi nombre es Mariana Salgado, esto es Diseño y Diáspora. Soy Blanca Callén y soy de formación psicóloga social, pero digamos bastante indisciplinada porque vengo de las ciencias sociales, pero me he movido en los últimos años hacia el campo de las culturas materiales, del diseño y siempre he trabajado desde perspectivas participativas, muy interesada por los procesos de acción política colectiva, movimientos sociales, y también bebiendo mucho de epistemologías feministas, y eso también me ha llevado en los últimos años a beber del ecofeminismo, ¿no? Y la ética de los cuidados y el feminismo en general. Pero el tipo de trabajo que haces es un trabajo que tiene como una intervención en el territorio, ¿o haces un trabajo diferente? Pues mi trabajo combina varias dimensiones. O sea, por un lado me he dedicado a la investigación social, por así decir, más clásica, pero, por ejemplo, incluso dentro de la investigación me he interesado por justamente las respuestas desde la ciudadanía o desde grupos informales a problemáticas, por ejemplo, como la basura electrónica, y a explorar cuáles eran esas estrategias, respuestas que se están poniendo ya en marcha, ¿no?, en términos de intervención. A ver, por ejemplo, ¿cómo sería un caso así? Por ejemplo, este proyecto era eso, sobre respuestas ciudadanas a la basura electrónica. Entonces hice trabajo de campo con recolectores de chatarra en Barcelona, que se dedicaban a ir por las calles, recoger chatarra, y luego yo rastreaba como todo el circuito ese de la basura electrónica o de la chatarra. Y también trabajo de campo, por ejemplo, en Madrid con Obsoletos, que es un colectivo que se dedicaban a hacer cacharreo y hackeos a partir de basura electrónica, ¿no?, a crear nuevos aparatos en base a aparatos obsoletos o estropeados. Pero espera, y en este proyecto de la basura electrónica, ustedes tenían como unos centros de reciclaje donde armaban nuevos o arreglaban cosas y reparaban, ¿cierto? No, digamos que este proyecto era puramente de investigación. Entonces yo, como trabajadora de campo, por así decir, investigaba lo que ya se estaba haciendo desde la ciudadanía, y luego sí que cuando acabó este proyecto, al volver a Barcelona, porque este proyecto yo estaba en Inglaterra, aunque el trabajo de campo era en España, pusimos en marcha un colectivo que se llama Restarters Barcelona, donde sí que nosotros mismos organizamos Restart Parties, que son eventos públicos gratuitos donde la gente repara con ayuda de reparadores voluntarios sus propios aparatos electrónicos. ¿Y por qué le pusieron nombre en inglés, Restart Party? Porque es un colectivo que es como un proyecto hijito de un proyecto mayor que se llama The Restart Project y está en Inglaterra. Y entonces se intenta que todos los proyectos así hijitos de este proyecto mayor mantengan el mismo nombre, para justamente compartir una identidad común y también poder hacer con más fuerza. Compartimos bases de datos, compartimos como una misma imagen gráfica, y también por esta dimensión global del proyecto. Y la gente en España, porque un Restart Party me suena a algo como muy para jóvenes y muy cool. ¿Cómo es para ustedes? Bueno, nadie lo pronuncia bien, eso es cierto, y en realidad cualquiera lo llama de cualquier forma distinta a una Restart Party,
Pero lo importante es que al final llega la gente, entonces pues lo avisamos por carteles, a través de internet y bueno, aunque el título sea ese, pues luego decimos, ¿necesitas reparar tu tostadora? ¿Necesitas reparar...? Venía gente de todas las edades. Sí. Sí que es cierto que viene gente quizás con un perfil más sensibilizado con el tema medioambiental o el consumo, etcétera. Pero, por ejemplo, también viene gente con necesidades económicas, ¿no? Venía un tipo, por ejemplo, que cada vez traía muchos aparatos para reparar y luego nos explicó que estaba pasando una mala temporada y entonces luego revendía los aparatos. Pero bueno, a nosotros ya nos parece bien, o sea, lo importante es que más allá de que el tipo pudiera hacer su pequeña economía, ¿no? Se pudiera reactivar esa economía, reactivar los aparatos, etcétera. Sí, aparte es la práctica, aprender de otros, enseñarle a otros, ¿no? Sí, todo eso igual pasaba. Claro, o sea, hay una dimensión muy importante que de hecho siempre decimos que no solamente reparamos los aparatos, sino la relación con estos aparatos. Entonces hay una dimensión pedagógica que es tan importante como la de reparar. Por eso, por ejemplo, limitamos un aparato por persona para poder llegar a más gente y poder difundir el proyecto. Y entendemos que ahí se reparan muchas cosas simultáneamente. Se está reparando el diseño, se está reparando nuestros conocimientos sobre la tecnología, se está reparando el tejido social, porque no deja de ser un evento comunitario también, se está reparando la economía de quienes acuden, se está reparando también la autoestima de quienes ayudan a reparar. Bueno, como muchas dimensiones, ¿no? Que bueno, que esto nos lleva al tema de los cuidados que nombraste antes, ¿no? Al principio, que entre reparar y cuidar hay muy poquito en el medio. Sí. Bueno, de hecho yo creo que reparar es una forma de cuidados, ¿no? Y sí que también en otros proyectos en los que he estado trabajando, proyectos más de intervención o incluso en la propia docencia en diseño, como que intento incorporar esta dimensión de cuidados en un sentido de temporalidad, ¿no? O sea, que cuando diseñamos, o sea, ya sea en la docencia en diseño o porque estamos desarrollando un taller de prototipado y de creación de mobiliario urbano, por ejemplo, cómo incorporar la dimensión temporal, la dimensión del desgaste, la dimensión de la reparación y del mantenimiento, ¿no? Y con esto, o sea, siempre me acuerdo de una frase que me dice mi madre, que es, vale, ¿y esto luego quién lo limpia, no? Entonces, creo que es una frase con una enorme carga ética y política, ¿no? Porque está preguntando sobre la temporalidad de las cosas, ¿no? Que muchas veces en el diseño más dirigido al mercado no se tiene en cuenta más allá de una vez se lanza el producto al mercado. O sea, vale, ¿cuál va a ser la vida de este objeto, de este dispositivo? Pero también luego, ¿quién se va a hacer cargo de ese mantenimiento y de ese cuidado, ¿no? Que lo que vemos es que habitualmente quien cuida de las cosas, quien cuida de las infraestructuras, o son figuras feminizadas, o son figuras racializadas, o son figuras con muy poco reconocimiento y visibilidad, ¿no? Con lo cual es también traer a la luz justamente todo ese trabajo que habitualmente se queda invisibilizado, pero que es fundamental para el sostenimiento de la vida, ¿no? Ok, es verdad. Y yo vi que tenían otro trabajo que se llama algo así como manufacturas del cuidado del espacio-tiempo. ¿Ese es un proyecto de la Unión Europea? Sí, ese fue un proyecto financiado por la Unión Europea que se llevó a cabo entre la Fundación Antoni Tàpies en Barcelona, el Museo de Bellas Artes en Gante, en Bélgica, y otro museo en Metz, en Francia, de arte contemporáneo. Y yo desarrollaba la parte de un proyecto de investigación e intervención en Barcelona que se llama Objectos y que consistía en... Bueno, el anuncio de la investigación era: ¿tienes un objeto del cual te quieras deshacer? Llámanos. Entonces nosotros recogíamos ese objeto, hacíamos una cesión de ese objeto y entonces entrevistábamos a la dueña del objeto, tomábamos fotografías del objeto en su contexto y interrogábamos, ¿no? Manteníamos una conversación sobre cuál había sido, cómo había llegado ese objeto a su vida, lo que habían pasado, etcétera, para entender justamente cuáles son las condiciones que hace que los vínculos con las cosas dejen de, o sea, se rompan, ¿no? O dejen de mantenerse. O sea, si partimos de la base de que todos los objetos de diseño han sido creados para
cumplir una función, ¿no? Y forman parte de nuestro ecosistema material más cotidiano, más inmediato, porque ese objeto va a desaparecer o va a ser sacado de ese ecosistema, ¿no? Pero ¿por qué esta palabra objeciones? Porque objetar es como estar en contra, ¿no? Sí, bueno, tiene como muchos significados. Por un lado, porque era una investigación centrada en los objetos y porque también objetar también es reconocer, ¿no? Desde los estudios de la ciencia y la tecnología, reconocer agencia no únicamente a lo humano, sino también a los objetos o a las composiciones entre humanos y no humanos, ¿no? Justamente tiene esa connotación que tú decías, ¿no? De estar un poco a la contra, de obstaculizar, de dificultar en un momento dado, ¿no? Entonces, bueno, como también el interrogante era entender por qué esos vínculos dejaban de fluir o dejaban de existir, qué es lo que está ocurriendo para que se rompa ese vínculo o para que nos deshagamos de las cosas que a priori habían parecido en nuestro alrededor, ¿no? Yo lo veo también como que ustedes objetaban que ese vínculo se rompa, ¿no? Porque ustedes iban y hacían como toda una sesión alrededor de ese objeto, cuando en realidad la gente lo que quería es, llévatelo. Sí, o sea, es curioso al final, bueno, también aprendes que es parte del proceso, ¿no? De deshacernos de las cosas. O sea, tenemos vidas limitadas, espacios limitados, las funciones y las necesidades cambian. Y sí que fue curioso, o sea, que alguna gente al hacer la entrevista de repente reactivó los vínculos que mantenía con ese objeto y eran, ay, no quiero que te lo lleves ahora, ¿no? Y entonces fue como muy terapéutico en ese sentido. Y también había otra gente que era, por favor, llévatelo, porque eran objetos precisamente muy cargados de connotaciones emocionales y afectivas. O sea, no, creo que también aprendimos a darnos cuenta que el deshacernos de las cosas no va necesariamente de la mano siempre de algo que deja de importarnos o que no nos guste, sino que quizás hay algo que nos duela demasiado, ¿no? Por ejemplo. Eso es muy interesante porque es como lo contrario que dice Marie Kondo, ¿no? Uh-huh. Que dice que agarres el objeto en tu mano y si no sentís ya nada por él, lo puedes descartar y con eso ayuda a la gente a deshacerse de cosas y a limpiar la casa. Sí. Como de alguna manera lo que ustedes dicen es que bueno, que uno puede tener también emociones negativas con los objetos y por eso... Claro, sí, totalmente. O sea, son afecciones en todas las direcciones, ¿no? Sí. De hecho, entrevistamos en ese proyecto a una señora parecido, o sea, que antes de existir Marie Kondo ya hacía cosas similares, como una forma de autoempleo, se dedicaba a ordenar casas de la gente, no a limpiar, sino a ordenar, ¿no? Y ella se explicaba de sí misma como una especie de psicóloga y le decía, yo voy a hacer que te sientas bien, ¿no? Entonces te voy a ayudar a deshacerte de esas cosas que tú no eres capaz de deshacerte por ti mismo, ¿no? Y entonces fue súper interesante. O sea, como que en esa investigación buscamos justamente una heterogeneidad de experiencias con los objetos. Entonces, por ejemplo, también entrevistamos a un anticuario, a esta señora, a personas de diferentes edades, al contexto rural, contexto urbano, etcétera. Bueno, dicen que la gente acumula tantas cosas que en algunos países existe la figura de que alguien venga a ordenarte la casa o a ordenarte el ropero. Pues mira. Pues sí. Supongo que es para gente muy rica, pero hace poco leí algo sobre que en China existía gente que venía a ordenarte el ropero. Esta señora trabajaba en su barrio y su barrio es aquí en Barcelona, en la Barceloneta, que no es un barrio rico, ¿eh? O sea... Yo creo que en su caso iba por otro lado. Era un acompañamiento emocional casi, ¿no? Que podemos llegar a tener tantas cosas que necesitamos a alguien que nos ayude a deshacernos. Claro. Muy bueno. ¿Y qué enseñas en diseño? Pues ahora mismo estoy enseñando 2 asignaturas de diseño de producto junto con Curro Claret. Entonces esta asignatura es de diseño social porque trabajamos de la mano con una entidad que trabaja con personas que han vivido en la calle. Y entonces intentamos generar procesos de ecodiseño, diseño colaborativo entre los estudiantes y estas personas que participan de esta entidad, que son personas que vivieron mucho tiempo en la calle y ahora viven en una residencia. Y entonces intentamos desarrollar proyectos a escala individual, o sea, generar algún tipo de objeto que le ayude en su día a día, pero también a escala comunitaria. Algún tipo de producto
que sirva para la comunidad que vive en esa residencia. ¿Pero que les sirva a ellos para generar una entrada de dinero o que les sirva para hacer la vida cotidiana más amable? A priori para que les sirva para hacer la vida más sencilla, más amable, más agradable. Pero bueno, como es participativo, es abierto, lo que pasa que bueno, se hizo este año que justo pilló con el COVID y entonces la participación se dificultó porque no se podían encontrar en persona, porque estaban, bueno, con el lockdown, ¿no? No podían salir, no podían entrar los estudiantes. Y la otra asignatura se llama Contexto y Usuario, que es justamente la idea de traer el pensamiento crítico, social, metodologías de investigación a los procesos de diseño. Y esta es una asignatura transversal a todas las especialidades de diseño que se dan en tercer curso. Okay. ¿Y ahí también hacen un trabajo así como práctico o es más teórico? Es combinado, o sea, de hecho es complementaria a la otra asignatura. Digamos que son sesiones teóricas, pero con muchos ejemplos, traemos muchas experiencias ya existentes de proyectos, así como para referentes, inspirar. Invitamos a mucha gente de fuera para que expliquen experiencias reales de diseño y lo que tratamos es de acompañar, ¿no?, otras asignaturas como esta que te decía de diseño de producto para asegurarnos, ¿no?, que las metodologías de investigación, por ejemplo, de diagnóstico, son coherentes, que hay un proceso y una atención por la dimensión ética y política de los proyectos, etcétera, etcétera, ¿no? O sea, que funcionan casi como un plugin de las otras asignaturas que están desarrollando. ¿Cómo se hace esto de diseñar algo que sea coherente con la dimensión política y ética? Bueno, yo creo que es tener en cuenta los efectos de aquello que hacemos, ¿no? O sea, algo tan simple como intentar ser responsables con lo que hacemos, con lo que diseñamos, porque creo que, o sea, de hecho esta asignatura ocurre en tercero y me parece como un poco grave que hasta tercero no se vea esto antes, ¿no? O sea, entendemos que diseñar es crear mundo y claro, tienes que interrogarte sobre qué mundo creas, para quién, a quién estás dejando afuera, a quién estás convocando, ¿no? Y las implicaciones o los efectos que podría tener eso, o sea, más allá de tu voluntad, ¿no? Yo entiendo que la mayoría de diseñadores tienen voluntades buenísimas, ¿no?, o intenciones muy buenas, pero a veces no hay espacio, no hay formas de reflexión sobre aquello sobre los efectos de aquello que generamos, ¿no? Y también implica reflexionar y plantearnos cómo diseñamos, o sea, no únicamente lo que hacemos, sino cómo lo hacemos, ¿no? O sea, no se trata únicamente de diseñar para alguien, sino con alguien y cuál es el papel de la gente con la que vamos a trabajar. Sí, bueno, y también para mí tiene que ver esto de entender la consecuencia o la implicación, esto de que muchas veces el rol del diseñador se acaba cuando se implementa. Entonces, no estamos ahí viendo qué es lo que pasa. No estamos ahí en ese momento viendo, o sea, ahí ya aparece como otro, o por lo menos no somos los mismos los que estamos al principio del proceso que al final. Y eso dificulta entender y estar como más comprometidos con las implicaciones. Uh-huh. Claro, por eso para mí tiene tanta importancia lo de las restart parties o conectarlo también eso con el diseño, porque es un espacio donde se vuelve a ese lugar donde tú justamente ahora dices que los diseñadores ya no vuelven, ¿no? Una vez que lo has implementado te dices chao. Y justamente el espacio de las restart parties es como un espacio de investigación y desarrollo porque te estás confrontando directamente con los fallos del diseño, ¿no? Pero justamente cuando eso está ocurriendo, la industria del diseño ya está sorda a aquello que hizo en su momento, ¿no? Y con lo cual, por ejemplo, si fuéramos capaces de... Porque en las restart parties recogemos datos de todo lo que se repara, todo lo que falla, por qué, cómo se ha reparado. Si fuéramos capaces de reintroducir esos datos o ese conocimiento en la cadena de diseño y comercialización o distribución, sería brutal, porque eso es casi como un departamento de I+D informal ciudadano que te está diciendo dónde fallan los aparatos, ¿no? O sea, se podría rediseñar en base a ese conocimiento que se ha ido generando.
Sí, como una especie de servicio al consumidor. Mira, no compres esto porque siempre le fallan las pilas. Claro, y a lo mejor esa es una forma de hacer presión a los productores, ¿no? Claro. Es interesante que tanto el Restart Party como el trabajo de objeciones va justamente al mismo, ¿no? Al momento después, como a investigar qué pasa después que se me fue el enamoramiento o la necesidad de tener un cierto producto o servicio. Claro, eso justamente conecta con lo que te decía del feminismo, ¿no? O sea, que es esa mirada hacia los márgenes o hacia el después, ¿no? Que habitualmente no se incorpora. Es como el aftermath, o sea, ¿qué ha pasado después? O qué está pasando fuera de los lugares habituales de diseño, ¿no? Y justamente creo que estos proyectos lo que intentan es pelear un poquito esos límites aparentemente tan claros entre lo que es un objeto y un residuo, ¿no? O sea, quizás con la intervención se pueda alargar la vida de las cosas o podamos entender mejor por qué algo llega a convertirse en residuo. ¿Y qué es lo que consideramos residuos, no? ¿Qué es lo que consideramos que hay que tirar? Esta entrevista será parte de varias listas que no sé si saben que existen, como Diseño e Inmigración, Diseño Sostenible, Diseño Feminista, España y Diseño. Las encuentran en Spotify y también en nuestra página web. Después de decir lo que dije en la introducción, donde hablaba de extrañar la reparación, también podría agregar que acá en Finlandia hay muchas prácticas alrededor del reciclaje, muy elaboradas y bien incorporadas a la vida cotidiana. Como por ejemplo lo de dejar la ropa que uno no usa limpia y en bolsas en unas latas que hay en todos los barrios para que algunas cadenas de segunda mano las vendan. También, ahora que es primavera, los fines de semana hay siempre unas ferias donde la gente vende su ropa u objetos que no usan. Son ventas de garage. Y lo lindo es que muchas veces también venden café y torta, entonces puedes ir a pasear por un barrio que no conoces y sentarte a comer torta en el jardín de una casa. Incluso tenemos una práctica ya bastante instalada de días de limpieza. Son algunos días por año. La gente sale a vender en diferentes barrios. Es una acción coordinada. Lo que no vende lo pone en contenedores que la ciudad instala en esos días. Eso fue una iniciativa de un grupo de activistas con la finalidad de promover el reciclaje y también que nos conozcamos entre los vecinos. Algunos diseñadores desde la universidad los ayudaron al principio y hay, por ejemplo, un mapa donde se puede avisar esos días donde uno se va a instalar a vender y también unos carteles que se pueden poner en el barrio para informar a los vecinos. Una manera de darle coherencia a todo lo que pasa ese día y también de propiciar que la gente salga de su barrio a conocer otros, a comprar y vender. Sigamos escuchando a Blanca. Quería que me cuentes un poco que tenían un proyecto que a mí me pareció muy interesante que se llama Pixel, que era un programa de cooperación entre África y Europa, ¿puede ser? Sí. Pues Pixel justamente es otro tipo de proyectos, ¿no? Más allá de la pura investigación que explicaba antes, es otro tipo de proyectos que he hecho más dirigidos a la intervención, pero que también implican una investigación. Pixel es un proyecto donde, eso, como decíamos, de cooperación entre Europa y África, que yo creo que tiene muchas cosas interesantes. Una de ellas es entender que en África hay conocimiento súper potente, ¿no? Que nos puede servir para dar respuesta a problemáticas en Europa, que son problemáticas comunes que tienen que ver con el espacio público. O sea, entendemos que en un mundo globalizado y de transformación de las ciudades, de gentrificación, etcétera, podemos compartir problemáticas comunes en ciudades europeas y en ciudades africanas. Entonces intentamos dar la vuelta a esta idea de que la innovación solamente ocurra en determinados lugares del norte de Europa o de Estados Unidos y reconocer que en África se están desarrollando proyectos interesantes a nivel cultural, a nivel de innovación social, a nivel artístico, creativo, etc. Entonces invitar a creadores africanos
que vengan a contextos locales en Europa. Hemos trabajado sobre todo en Madrid y en Barcelona para justamente compartir, ¿no?, sus saberes, sus conocimientos, sus técnicas. Y entonces lo que hacemos es, después de una pequeña investigación diagnóstico, exploración sobre la problemática en la que trabajamos, organizamos un taller de construcción, muchas veces de mobiliario urbano o de otro tipo de dispositivos, donde colaboradores locales trabajan mano a mano, ¿no?, desde una perspectiva de diseño abierto y diseño colaborativo con estos creadores africanos. ¿Son esto cuando decís mobiliario urbano? O sea, pueden ser juegos de plaza, bancos, ese tipo de cosas. Sí, por ejemplo, en las diferentes ediciones, yo he trabajado en el 2017, 18 y 19, eran temáticas distintas. Y entonces, siempre era espacio público, espacio urbano. Entonces, por ejemplo, en el 2017 trabajamos con EVA, que era una organización vecinal de Madrid, que estaba situada en un antiguo mercado de frutas y verduras en Madrid. Y entonces su problemática o lo que querían trabajar era cómo abrir su proyecto más al barrio y cómo, bueno, diseñar algún dispositivo que les permitiera esto. Entonces, en su caso, trabajamos conjuntamente con las entidades locales, con ellos, con los colaboradores, con los creadores africanos, y diseñamos unas cocinas móviles para que, porque además ellos tenían actividades relacionadas con el ciclismo, con la recuperación de bicicletas y con cooperativa de alimentos, vecinos, etc. Entonces, estas cocinas móviles les permitían sacar afuera, al exterior, sus actividades y entonces poder amplificar sus acciones. Y en el caso de Barcelona, por ejemplo, este año trabajamos con un grupo de vecinos que tenían un solar que les había cedido el ayuntamiento y tenían que reactivar ese solar. Era un espacio vacío completamente. Entonces, ¿un solar que es como una especie de parqueadero? Sí, de hecho antes fue una especie de parking informal lleno de suciedad, lleno de hierbajos y así. Entonces el ayuntamiento se lo cedió. Hicimos un proceso de diagnóstico con vecinos y niños definiendo qué querían para ese espacio. Así hicimos una jornada con plastilina de qué querrían que ocurriera. Entonces aparecieron temas de juegos intergeneracionales, mobiliario urbano tipo bancos para sentarse. Entonces, en ese caso se acabó diseñando unos carritos, bancos móviles que tenían una placa solar y tenían un sistema de iluminación que estaban conectados entre sí. Entonces, si tú, por ejemplo, tocabas, cada uno tenía un color, pero si tú movías un banco, los otros bancos imitaban el color del primero, ¿no? Entonces, se intentaba justamente conjugar todas esas necesidades y deseos. Y, por ejemplo, otro año nos enfocamos en el derecho a la ciudad y entonces, en vez de generar un objeto, lo que diseñamos fue una especie de romería. Entonces lo que hicimos fue una romería por el barrio, ¿no? ¿Una romería es donde venden ropa vieja, esas cosas? No, las romerías son como una especie de pasacalles, como una especie de carnaval, pero religioso, donde se sacan a los santos afuera. Bueno, entonces era un combinado así de actividades puntuales, ¿no?, con esa romería que acababa en una plaza que estaba así bastante abandonada y sucia. Entonces se hizo, como parte de ese acto, se hizo también un proceso de cómo querrías que se llamara esta plaza que no tiene nombre siquiera, ¿no? O sea, ustedes crearon como una ceremonia. Sí, eso es. Ok, Es. ¿y no había un santo que sacaban a pasear o no? No había santos, no. Pero nos inventamos unas coreografías, porque, por ejemplo, en esa edición, pues una de las invitadas africanas, Mamá Coné, ella venía de organizar un festival de teatro para mujeres, de mujeres, venía del mundo de la danza, con lo cual lo que hacíamos era justamente aprovechar los conocimientos y los saberes del grupito de invitados africanos de ese año para que sea también específico y también responda a lo que nos traen desde África, ¿no? Sí, o sea que hicieron una especie de mezcla entre la danza y la romería. Sí, y un proceso participativo de renombrar la plaza y bueno, y así. Entonces, parte del taller fue diseñar esa especie de pasos sin santo, pero bueno, sí, como un diseño de eventos. Y el último año... ¿Y la gente se prendió, la gente del barrio? Sí, participaba, algunos desde sus balcones, otros bajaron, sí. Fue más un evento, o sea, acabó, pero sí, fue otra tipología, no tan material.
Y el último año, que era sobre la acogida, porque, bueno, trabajamos siempre en Medialab Prado, que es un centro cultural que está en el barrio de las Letras, en Madrid, y este centro está muy cerca de un centro de acogida a personas inmigradas y refugiadas, entonces se hizo en colaboración y trabajamos la hospitalidad. Y entonces, ese año lo que hicimos fue, por un lado, hicimos una pequeña investigación donde salíamos a la calle con una especie de ruleta con preguntas, preguntando a la gente cuestiones sobre la hospitalidad. ¿Cuándo te has sentido acogida? ¿Cuándo fue la última vez que tú acogiste a alguien? Etcétera, etcétera. Luego se recogía ese material, se editó y, mientras tanto, otra parte del equipo construyó una especie de espacio hinchable. Se recuperó material de las cabalgatas de Reyes del ayuntamiento, los plásticos, entonces se hizo un nuevo patrón con esos plásticos y se construyó un espacio así hinchable donde se proyectaron los materiales resultantes de las entrevistas. Y en paralelo, otra parte del equipo lo que hizo fue desarrollar a nivel tecnológico como una especie de biblioteca, como un disco duro que funciona a través del wifi para compartir archivos, como si fuera una biblioteca portátil. Y entonces todo el material de la investigación se guardó en esos discos duros que luego cada creador africano se llevó, porque se hicieron 6 o así, se llevó a sus países, ¿no? Y el material de la investigación, que eran como los videos que habían surgido de ir a la calle con la ruleta. Sí, y en paralelo también se hizo una convocatoria así abierta pública pidiendo a la gente que durante una semana nos enviaran memorias de hospitalidad, ¿no? Nos enviaran fotografías, nos enviaran vídeos, nos enviaran mensajes de audio, etcétera. Bueno, como una manera de estimular a la gente también a que sean más hospitalarios con los inmigrantes que estaban en este centro. Sí, también, o sea, ¿ustedes tenían una agenda de como de cambiar la actitud de la gente? Sí, queríamos reflexionar y compartir este trabajo acerca de la hospitalidad, o sea, que la investigación sirviera para repensar la hospitalidad y que también el propio taller, porque participaban personas de este centro de acogida, pero también personas de fuera del centro de acogida, que fuera una experiencia de trabajo también colaborativo y conjunto. Y la acción final de este taller fue justamente hinchar el espacio. Era una especie de jornada festiva donde la propia jornada era una jornada de hospitalidad, ¿no? Donde venía gente que pasaba por la calle, que se sumaba, vinieron los chicos del centro. Además, se organizaron otras actividades en paralelo, como un seminario, por ejemplo, donde se invitó a personas que trabajan en la intervención social y en los espacios de acogida. Entonces, digamos que desde diferentes métodos, durante ese tiempo, ¿no?, se intenta trabajar, incidir o reflexionar sobre estas cuestiones. Algo que vos mencionaste en algún momento era como el tema de la autoestima. ¿En este trabajo también tenían en cuenta la autoestima? O sea, ¿cómo la gente ve su autoestima en función de esta hospitalidad que recibe o da? Pues no fue parte del foco, o sea, no investigamos al respecto, pero yo creo que, o sea, pasada la experiencia, sí que claramente la gente que participaba, o sea, tanto los chicos, digo chicos porque eran todos hombres, ¿no?, que vivían en ese espacio de acogida, ¿no?, de acogida a personas migrantes o refugiadas, y que de repente participaban en un espacio con otra gente y desarrollaban, ¿no?, aprendían a construir esa ruleta con maderas, o aprendían a programar, incluso también gente de fuera del espacio de acogida. Claro, o sea, te da como un subidón tremendo, ¿no? O sea, darte cuenta que cosas que nunca habías hecho, como es salir a la calle a preguntar, a investigar, puedes hacerlo. O construir y cortar maderas y manejar una cortadora láser, puedes hacerlo. O sea, es muy intenso ese taller, son 15 días súper intensos, pero mucha gente repite, porque de repente, claro, aprendes cosas que antes no sabías y descubres que no es que ahora las sabes hacer tú solo, sino que junto con otros puedes hacer muchísimas cosas, ¿no?, en un tiempo muy corto. Entonces, ¿Y hacia dónde te parece que va tu práctica? ¿Qué te imaginas en el futuro? Pues, claro, a ver, ¿hacia dónde va mi práctica? Claro, me sale responderte desde el deseo más que desde lo que imagino. Dale.
Respóndeme desde donde quieras. Pues mi práctica futura me gustaría que fuera un poco en esta línea, ¿no? Y que fuera... Y que este tipo de trabajos así indisciplinados, como decíamos al principio, o donde se hibridan estos conocimientos, fueran más entendibles y fueran más comunes y aceptados, ¿no? Porque creo que a nivel académico y a veces incluso también fuera de la academia, cuesta mucho entender cuando te mueves de tu lugar de formación, al menos aquí en España, ¿no? Y manejamos, no sé, una comprensión como muy disciplinada y muy fragmentada. O sea, como que los psicólogos no entienden por qué estás trabajando tanto con otras disciplinas como el diseño. Claro, y viceversa. O sea, a mí me gustaría que en las facultades de diseño fuera mucho más, estuviera más normalizado, ¿no? La investigación social, las cuestiones epistémicas, las cuestiones políticas, las cuestiones éticas, y me gustaría que en las facultades de ciencias sociales y de intervención se entendiera que la intervención no es únicamente programas con personas así, olvidándote la dimensión material, ¿no? Entonces me gustaría que esta escisión no existiera tanto, ¿no? Borrar los bordes de las disciplinas. Eso es. Muy bien, ¿y qué te inspira? ¿Qué estás leyendo, escuchando, que querés recomendarle a la gente que nos escucha? Pues, ¿qué me inspira que estoy leyendo, escuchando? Pues últimamente, eso, cuestiones de ecofeminismo, pero yo creo que es algo bastante generalizado ahora, ¿no? Por suerte. Pero decime una cosa de ecofeminismo que no me tengo que perder. Bueno, o sea, seguro que ya no te lo has perdido, pero por supuesto que Haraway, Margulis, para mí son súper inspiradoras, ¿no? Víctor Margulis. No, Lynn Margulis. Lynn Margulis. Lynn Margulis. Entonces no lo conocía. Es una bióloga, o sea, en realidad es una bióloga evolucionista en la que se basa mucho el pensamiento de Haraway, ¿no? Y habla de la simbiosis, de la cooperación, ¿no? De, bueno, justamente entender que la vida no se hace de manera aislada, ¿no? Sino, bueno, fue como un paradigma revolucionario en la biología evolutiva, ¿no? Sí, Haraway, eso hasta lo leí cuando estudiaba. Ajá. Sí, el último libro, sí, es el de permanecer en el problema. Ese de permanecer en el problema es algo que a los diseñadores nos cuesta. Bueno, a todo el mundo queremos huir de los problemas, ¿no? Queremos solucionar rapidito. Eso, sí. ¿Y hay algo más especialmente que quieras recomendar? No, bueno, o sea, no porque yo lo esté leyendo, sino por la necesidad, o sea, yo tengo ganas de leer más desde perspectivas antirracistas y decoloniales, porque creo que allí también hay una ausencia, ¿no? O sea, como antes hablamos del feminismo, como eso que nos ayuda a mirar a los márgenes, y creo que necesitamos también incorporar otros márgenes que desde el contexto académico blanco se nos pasan desapercibidos, ¿no? Invisibles. Entonces, bueno, eso, leer, escuchar desde esas líneas, ¿no? Del antirracismo, etcétera. Y en esa línea, ¿quién nos recomendás? No, lo tengo como deuda pendiente, o sea, son mis deberes también. Tenemos que encontrar a quién Sí, leemos. pero quiero leer ahora mismo Bell Hooks y su libro. Pero Bell Hooks escribe literatura, ¿no? También. Acaban de traducir Enseñando a transgredir, educación como la práctica de la libertad. Qué bien. Hay otra cosa que no es tanto recomendación porque no lo he leído, pero lo quiero leer, es uno de animales arquitectos. O sea, supongo que tendrá que ver con la arquitectura animal, ¿no? O sea, cómo mirar a la naturaleza así con ojos de diseño. Está bueno. ¿Cómo se llama de vuelta? Animales arquitectos. Que es muy diferente que decir arquitectos animales, perdón. Eso, que también los hay. Sí. Y una autora que me gusta mucho es Vinciane Desprez, ella diría que es etóloga y que justamente ha trabajado mucho con el tema de los animales, el conocimiento, y bueno, acaba de sacar un libro al castellano que se titula ¿Qué dirían los animales si les hiciéramos las preguntas correctas?
Y ella, como te decía, ella es etóloga, filósofa, etóloga, y ha trabajado el tema de epistemología y conocimiento en relación con los animales. Entonces, creo que también me parece súper interesante para repensar la forma en que diseñamos o en que investigamos, ¿no? O sea, he leído cosas de ella. Este último que te digo de qué dirán los animales lo tengo pendiente. Bueno, pero también un amigo que tiene muchos libros en la biblioteca que no leyó, me decía, le digo, pero ¿para qué tienes tantos libros que no leíste todavía? Y me dice, bueno, porque eso me define el deseo también. Yo esos libros los quiero leer. Claro. Te recuerda quién quieres ser. Claro, uno recomienda lo que quiere también, ¿no? No solamente lo que leyó. Claro, claro. Luego hay que estar a la altura del deseo y conseguir sacar tiempo, pero... Totalmente. Sí. Bueno, muchísimas gracias, Blanca. Un placer la entrevista. Gracias a ti. Me resultó súper inspirador el proyecto de Blanca sobre acogida a los inmigrantes y su pregunta, ¿cuándo acogiste a alguien o te sentiste acogida? Y hay muchas maneras de acoger, no solo cuando alguien llega a la ciudad, acoger a los nuevos compañeros de trabajo, a los que recién empiezan, o a los nuevos vecinos, o a los que recién empiezan una actividad que una hace mucho tiempo. Siempre una es nueva en algo y puede acoger a otros en otras prácticas. Así que si están por empezar un podcast, por ejemplo, siempre me pueden llamar y les puedo contar algunas cositas. O quieren empezar a nadar en el agua helada. Últimamente podemos hacer reuniones en Finlandia de nuevo, después de muchos meses de encierro. Y de vuelta podemos cocinarles a les amigues. Quizás pronto se abran las fronteras y también podamos hasta recibir gente en casa. Eso va a ser una fiesta para el alma. Me gusta cuando vienen amigues y se quedan en casa. Es la posibilidad de conocerles más y compartir desayunos. Trabajar la hospitalidad puede tener muchas dimensiones y detalles. Todavía Finlandia tiene las fronteras cerradas y eso es realmente un caos para muchas familias. Hoy, la primera ministra de Estonia le escribió una carta abierta a la primera ministra de Finlandia pidiéndole que abran las fronteras porque muchos trabajadores estoneses tuvieron que optar por el trabajo o la familia, porque trabajan acá y su familia está en Estonia. Entonces, hace mucho no pueden verse. Entre la capital de Estonia, Tallinn, y la capital de Finlandia, Helsinki, hay solo 2 horas de viaje en barco. Por eso es muy común esto de vivir y trabajar en otro país. Trabajar la hospitalidad puede ser no solo a nivel personal, sino también como país, lo cual está muy relacionado a las políticas inmigratorias. Y de esto me van a escuchar hablar más en los próximos episodios. Como siempre, la música del podcast es de Antonio Zimmerman. El diseño de sonido es de Andy Fechi. Este podcast está publicado con licencia creativa común con atribución. Esto fue Diseño y Diáspora. Pueden seguirnos en nuestras redes sociales de YouTube, Instagram y Twitter o visitar nuestra página web diseñoydiaspora.org. No olviden recomendarnos. Nos escuchamos en la próxima.